fatar hao porina fainai fatar hao samung khainai fainai bwrwi rok no norok tamsa jotono sak phali tongo rendi suta waisai tongo yo risi kon kani hini saudo hingke ang norok no sawano amti tawan sudi norok fatar hao phaigange jotono rendi suta angnai hinai nogo tongui porina ni nokhonai nogo tongui sakri khaina nokhonai nogo tongui samung khaina nokhonai nogo tongui bazar thangna nokhonai borok bo waisanale waisai phayo waisanale waisai phayo rendi ingnale rendi ingnai phayo buji khada fatar hao tongui samung khaina ni phainai fatar hao tongui porina phainai borok jotono rendi ingya buji kha ingnai tongo bising ungui no norok bo saimani no sakana haipano bebak no wngya buji khada obono joto borong no risi kon kanjang nukha hingke bo norok waisa ohini norok ta sakodi buji khada norok ta sakodi iko ang no khut buduk tungsapa no keri ja khaklap jorate khe ri sumjak ang fatar hao thangthangoi an busai keri khe fatar thangthangoi ang sak phali tongui ya waisai tongya buji khada khana di kaham kai norok sakabo chikon kanjang nungma bai yaisisa sudi obrile sindal obrile waisanai borok khini norok ta sadi nogo tongui waisina yakoni simi waisina busang jora mukhang jora gutka riganai kolok kanai tongui se waisana borolo waisawo buji khada waisanai borole waisawo riganai kanai phano ha nu khakului asu jora mukhang kai pano ha hingke norok tawan sudi joton risikon kanka o level ni borok kini buji khada hingke o rigane kanjar rok tang manjak tongba ha o kolok rigane kanjak busabuti ganang rok tang manjak tonggu nukhung poribachi khai tongka bor ri kolok sikano kuti sisuma ha e abono asik norok sikon tawan sugui buino yai sisu churu video ti panota sadi ebar comment ta khaidi buji khada tai kaisa sini bwrwi rok thikana kai khana di norok je bihik je busai ganang rok norok kisa khana di norok ni busai norok no kanani sumnani phuntinani permission no khangke norok belai ne khase thangjak di norok khasi ksangjak di ani busai asuk kaham ana asuk permission rui tongo ana asuk sumnani thanani rui tongo ha nono asuk obusai ke sajugui naithong musang khai phun koto ri naithong naita bukhanai kala ri tanu ning sabani bagu waisana thangba waisa oi manjagui video bailai lengna nangba ha atui bokrok hamya wanse kare je tinni busai asuk se kaham kai tuiloi nono tongkhanka obani mote tongdi noro khasidi kisa ha naidi ani busai ba no permission ri tongo ri sikon buduk tin sakri jat jora sikon jat kanani sumnani anu permission ri tongo anu sajugui nai thong musang khai tono ang tani buini bagai engnai ang tangi buini bagai thangnai ang tangi buini bagai khati jak mase kai tai kaisa selana nani impossible buskang salo buskang dino tabu tang thung obono je wngya baki rok je wngui tongchuknai rok norok kisa sajong sidi kisa naidi mia bo nukhana norok mia ya anytime nukhana norok Facebook hindi YouTube hindi tamung ke khulukang ka o sitara tomung sobu buthalai mani sobu waise thangmani sobu khari thangmani sobu busa phalai mani norok o busa phalmati bo norok ma ang video kotal khana ruano tamo sa norok ani busingti khananai obono ta siringdi sitara tomung no ta siringdi nangkhang ke style khadi bo borok tangni dinu style khaya tong tai kaisa bo borok muni short borok muni short ngo sumsok gnang wngya tong jotono sumsok gnang haipano limit dot ongui samung khaidi buji khata asuk bo buini moklo ta klai di abono sawo norong no asuk no sikon kanman kai sayang thanya kolok kanai rewo sayang khe thangu fatar hawo tongnai waisana ni kogya nogo tongu porina nokhona rokbo waisao jotono bara tongu porikha hangke waisanai fatar hawo samung khaina thanganga waisanai obo bokhrogo thinking tawan chudi okay hingka obono
norok asuk nang nang comment khayo buibu khanang janai nangja tongo a bai a manai joto boro atingya tama ating bai o boro rok tai thiging lakha bokrok anu joto no comment khayo Fatar hasteo porinai thangkhai ba fatar hasteo samung khainai thangkhai ba chakiri khainai thangkhai joto borok hamya joto borok sinal hani khoroksa bukhukjuk message rwkha tai bo saka khoroksa khuruksu thigno mute hai hamya tomung tongo hamya tongo haipeno a khoroksa khuruksu wngphano joto bwrwi rok ba joto borok rok kubun hasteo phaiwi pori tongnai tai job khainai ba samung khainai phainai rok joto borok no sinal ba tomung hamya ni bo kok kwchar kha khnama khana rok omangpli video ni screen o je ri kisa chikon budu kwrwi chuma banyo bo tomung hamya wngwi thengya jodi no tomung hamya wngnai borok khongkhai ri kolok kolok chumui bo tomung hamya no wngnai tai tomung hamya tongnai borok rok bo fatar haste phainai nangya bo kami tongwi nogo tongwi aguli bara tongwi bo tomung hamya bo tongwi mano hwnwi bo saka Kenorok o bukhukjuni kongno nada nangjak tomung hamya tongoni sudu Bairo simdo thanga nangba kami tongnai aguli tongnai tai nogo lasu khainai rok khai tomung hamya tongwi maya da hwnwi bo kok kwchar kha je tomung hamya tongnai rok no bo saka je norok sabni bagwi tomung hamya khai tongbai noni bwsai song noni logi songsi norok no kaham kwrwng khai nathoksa thokai chari tongo hwnkhe norok tai tamoni bagwi tomung hamya tong mute hamya tomung ta tongdi hwnwi bo kok kwchar kha tai je ri kisa chikon bara chumui nungma banya borok ni character na just khainai mute hai borok no bo kok kwchar kha je ri kisa chikon chuma nubani norok bongno tomung hamya ni ta wansudi omo tabo kaisa style tabo kaisa fashion chi hinui bo saka gana o bukhukjuni kok bo jodi no milijak khakai norok bo kisa comment khai sadi je ri kisa bara chuma banyo tomung hamya wngya kubun hasteo samung khainai thangnai porna thangnai banyo tomung hamya wngya hinui milijak kha kisa norok comment kaisa hordi borok munishor wngwi sumsok gwnang wngya tong jotono sumsok gwnang haipano limit do tongwi samung khaidi bujikata asukbo buini mokolo ta klai di abono sawo norok no asukno sikon kanma nungkai sayang thangya kolok kanareo sayang khai thangu fatar hawo tongnai waisana ni kogya noko tongwi porina nokona rokbo waisao jotono bara tongwi porikha hingke waisanai fatar hawo samung khaina thangga waisanai obo bokhrogo thinking tawan sudi okay